Pwede na. Diyos marahay na aga po sa gabos. Tawag sa mga kakasalon. Ikatulong tawag, si Norman B. Natak, 30 years old, soltero. Nag-eerok sa Bagong Bayan Norte, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Juanito E. Natak, asin Rosa Basister. Both mag-agom ki Giselle G. Musa, 27 years old, Daraga. Nag-eerok sa San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Jose Francisco L. Musa Jr., asin Francia Garcia. Ikatulong tawag, si Paul Dinex M. Valeros, 30 years old, soltero. Nag-eerok sa San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Expedito Zay Valeros, Asindina P. Manalastas. Both mag-agom ki Marivic Asha Francisco, 30 years old, Daraga. Nag-eerok sa Gainsa, Camarines Sur. Aki ni Vicente de Francisco, asin Merlinda Asho. Ikatulong tawag, si Ricardo John B. Comprado II,
32 years old, soltero, nag-eerok sa Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur, aki ni Ricardo Bigay Comprado, asin Jocelyn Alcaide Belarmino. Buot mag-agom, kiri Jean C. Sabalboro, 31 years old, Daraga, nag-eerok sa Pacol, Naga City, Camarines Sur, aki ni Rodina to Sabalboro, asin Gloria Gina Peña Cleofe. Ikatulong tawag, si Ramonito de Leon Asis, 29 years old, soltero, nag-eerok sa Del Rosario, Naga City, Camarines Sur, aki ni Arlina de Leon Asis. Buot mag-agom, ki Mary Ann Santa Maria Boletic, 26 years old, Daraga, nag-eerok sa Libotan, Naga City, Camarines Sur, aki ni Armando Adan Boletic, asin Anita Sarto Santa Maria. Kung si Simon po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulog sa tungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Maluhod po para sa pagpamigbi kan Orasio Imperata. Sa ngaran ka nama, nin akin, Espiritu Santo. Amen. Pamibi tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang may herakon asin mapagmakulog, minadulog kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami ni may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibinya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingowa, sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imo mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon ni ang samang mga pagingowa, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibinya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan ito mga nangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itaw mo sa muan biyaya na maghingawa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mongon yan na panahoning kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, San Jose, mabinion na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, sa ngalan ka nama, kan akin Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos marhay na agaliwat sa togabos mga tugang. Sa aldaw na ini, pinagseselebrar niya to ang kapiyastahan kan patron kan Archdiocese ning Cáceres, si San Pedro Bautista. Siya sarong Fransiskanong misyonero
na napadigdi mismo sa satuyang lugar, urog na sa mga banwaan kan baaw, buhi asin limanan. Sa laog kan selebrasyon ng Eucharistia, umawon ta si Jesucristo nin huli, ta pinili niya si San Pedro Bautista, na magin sa iyang dayupot na disipulo, asin sa tuya man na magin aarogan, sa tunay na pagsaksi kan pagtubod. Sa misang ini, magpasalamat man kita sa Diyos, na arog ki San Pedro Bautista, padagos man yaton apahiling an sa tuyang pagkamaimbod sa pagkamuot nin Diyos. Sa kaibahan kan mamamayo kan selebrasyon, si Reverendo Padre Dionisio N. Gavino, an sa tuyang parochial vicar, maugman niya tungponan ang banal na misa. Matindog ang gabos. Sangaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kaguranan tan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, akuntan sa itong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nga di ako kay Santa Maria, dani na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na nakipamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak man lugod sa tan Diyos sa makakamhan, asin pakapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kristo
salamatan mi ka. Ulikan dakula mo kamurawayan. Magurang nga na Diyos, makakamhan. Magurang nga ng aking bukong Yesu Kristo. Magurang nga na Diyos, Kordero kan Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, kaharapi kami. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, kakuhan sa mo pakimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa tukanama, kaharapi kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan hurog, kahalangkaw. Kaiba ang Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita. Makapangyarihang Diyos, tinauan mo si San Pedro Bautista, nin kusugbuot na makapagsaksi sa Ebanghelyo ni Kristo. Asin huli ka ini, makapagdusay kan sa iyang buhay. Huli sa iyang mga pamibi, tabangi kami sa atubang, na atubangon ang gabos na kasakitan, huli sa pagkamuot sa imo. Danay mi man lugod na ikahanapon, nin huli ta ikasana ang ginigikanan nin buhay. Inihinahagad mi, huli ki Hesu Kristo na sa imong aki, nabubuhay sa naghahade. Kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Si Isaías, inapod kan Diyos, tanganing magin sarong tunay na saksi, kan Diyos no na pagkamuot, asin pagmangno para sa iyang piniling banwaan. Inakon ni Isaías ang katungdan, mas kinangani sa pagmati niya, bako siyang maninigo. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kantaon na anhading si Oseas nagadan, nahiling ko ang kagurangnan, nakatukaw sa halangkaw na trono. Ang gayad kan sa iyang gubing, nakapano sa santuaryo. Sa itaas niya may mga serafin, balang saro, anom ang pakpak, asin nag-aawit. Banal, banal ang kagurangnan nin mga hukbo, ang daga, pano kan sa iyang kamurawayan. Ang mga sandigan kan pintuan na yugyog kan tingog nin saro na nagkurahaw, asin ang templo na pano nin aso. Nagsabi ako, herak man sako, mayo na ako nin paglaom. Ako, tawong maati an nguso, asin nahiling kan sakong mga mata an hade, an kagurangnan nin mga hukbo. Dangan saro kan mga serafin, luminupad sako. May kapot na bagang naglalaad na sa iyang pinagsipit sa altar, idinuot sa sakuyang nguso, asin nagsabi, naduotan ka ini an sa imong nguso, nahali an sa imong kasalan, na para an sa imong karatan.
Dangan nadangog ko ang tingog nin kagurangnan na nagsabi, si Isay ang sakuyang surugoon. Si Isay ang sakuyang magiging surugoon. Ako nagsimbag, uya ako, sugua ako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa atubang nin mga angheles, maawit ako sa imo kagurangnan. Ang simbag po sa tong aawiton. Salamat sa imo kagurangnan sa bilog kong puso. Nadangog mo ang mga tataramon nin sa kong nguso. Sa atubang kan mga anghel, mag-uumaw ako sa imo. Masamba ako sa atubang kan banal mong templo. Salamat huli kan sa imong maimbod na pagkamuot, nalabi pa sa gabos na aram ni dapit sa imo. Kan aldaw na ako nag-apod, sinimbag mo, ang sakuyang kalag, pinakusog mo. Ang gabos na hade sa daga, magpapasalamat sa imo. Nadangog ninda ang mga tataramon kan nguso ko. Aawito ninda ang mga gibonin kagurangnan. Dakula ang kamurawayan nin kagurangnan. Inuunat mo ang kamot, ilinigtas mo ako, ang gabos gigibuhon mo para sa ko, kagurangnan daing sagkod an sa imong pagkamuot, hare pagsikwalan ang gibo nin sa imong kamot. Si San Pablo nagsimbag man sa pangapudan kan Diyos, na ipagrukyaw niya ang marahay na bareta nin kaligtasan. Nagsimbag siya sa Diyos no na pangapudan, nin may kapakumbabaan. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad pinag-uulayan ta ang kadunungan na yaon sa tunay na Kristiyano. Kadunungan bako kan kinaaban na ini. Bako kan mga prinsipe sa kinaaban na ini, na may katapusan. Pinag-uulayan ta ang kadunungan ng Diyos na nagtatago sa misteryo. Kadunungan na itinago ng Diyos para sa satong kamurawayan bago nagpuon ang panahon.
Kadunongan na dai midbid kan mga prinsipe kaining kinaban. Huli takon an kagurangnan nin kamurawayan. Siring sa nasusurat, itinukdo niya to ang mga bagay na dai nahihiling kan mata, asin dai nadadangog kan talinga. Mga bagay na dai naaabot kan isip nin tawo. Mga bagay na inandam nin Dios na namuot sa iya. Ini ang mga bagay na ipinahayag nin Dios sa sato sa tabang kan Espiritu. Ang gabos na bagay sagkod sa mga misteryo nin Dios natutungkad kan Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gapos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw duman sa baybayon kan danaw nin Genesaret, si Jesus pinalibutan nin dakul na mga tawo sa paghimate kan tataramon nin Dios. Nahiling niya duwang sakayan harani sa pangpang, ang mga parasira nakahawas na, asin naghuhugas kan mga hikot. Luminunad sa sakayan na sa diri ni Pedro, asin nagbuot na irayo nin kadikit sa pangpang. Nagtukaw sa sakayan, asin nagtukdo sa katawuhan. Pagkatapos pagtaram, nagsabi ki Simon, pumalawod ka, asin ituntun mo ang hikot sa pagdakop. Si Simon nagsimbag, Maestro, kasubang ginagdamlag dai kaming nadakop. Alagad sa tataramon mo, itutuntun ko an hikot. Siring ang ginibo asin nakadakop nin kadakol na sira, malangani tanagisi an hikot. Kaya pinaypay ang mga yaon duman sa sarong sakayan, tanganing tabangan sinda. Nagdurulok asin napano ang duwang sakayan, sagkod sa haros malunod. Pagkahiling kainin ni Simon Pedro, duminapa sa pamitisan ni Jesus, asin nagsabi, rumayo kasako kagurangnan, ta ako sarong parakasala. Siya asin an sa iyang mga kairiba, nagngaralas pakahiling, kandakula na sira na sa indang nadakop. Nagngaralas siring man si Santiago, asin si Juan, mga aki ni Zebedeo, asin mga katabang ni Simon. Si Jesus nagsabi ki Simon, dai ka matakot, puungon yan, mga tao na an sa imong pagdadakupon. Idinuong nindaan mga sakayan, binayaan ang gabos, asin nagsunod ki Jesus. An marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po.
Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos marhay na aga po, Father. Sa okasyon kan solemnidad kan sa tuyang titular na patron kan Arkidiocese, igwanin mensahe an sa tuyang arsobispo sa paagi nin surat pastoral. Si San Pedro Bautista kagmukna nin mga Kristiyanong komunidad. Sa pagsilibrar niya to kan kafiestahan kan titular na patron kan Arkidiocese nin Cáceres, nagpapasalamat kita sa Diyos huli ki San Pedro Bautista na nagmukna nin mga Kristiyanong komunidad digdi sa Bicol. Bilang sarong Fransiskanong misyonero, pinanginutan niya ang pagtugdas kan mga banwaan kan baaw, buhi, asin libmanan sa Camarines Sur, dangan ang kagsawa, uwas, asin ligaw sa Albay. Namundag sa Avila, Espanya, kan 1542, asin sinugo, pasiring sa Pilipinas, kan 1584, ibinalangibog niya ang tataramon kan Diyos sa paagi nin paglakbay, kaibahan ang mga tao. Enot, hininguan niyang masabutan ng God ang sa indang kultura, dangan giniyahan sinda, pasiring sa buhay komunidad na nakagamot sa Ebanghelyo. Nadukhayan ta sa iya, ang panalmingan asin inspirasyon sa pangapudan kan simbahan, pasiring sa sinodalidad. Pinabagsikan sa iyang pagkamuot sa kagurangnan, isinaro niya ang sa iyang sadiri, kaibahan ng mga tao, dangan naghawan nindalan, tanganing sila magtalubo sa pagtubod. Ini ang satong pananaw para sa sadardit na Kristiyanong komunidad o basic ecclesial communities. Na sa grasya nin buhay, gikan sa banal na Espiritu, sinda nagigindalan nin pagkasararo, partisipasyon, asin misyon. Sa paagi kan saradit na Kristiyanong komunidad, madadarata sa lambang harong ang Ebanghelyo. Durungan kitang makakapagpamibi, magdidinarangugan, dangan makakapaglingkod sa lambang saro, bilang magturugang ki Kristo. Sa satuyang saradit na Kristiyanong komunidad, madudukhayan ta ang simbahan na totoong buhay, kung sain ang lambang saro, minagibukan sa indang mga katungdan na inako sa bunyag, kun an mayayaman asin mga nagtitios, an mga mababagsik asin mga may kakundian, an hovenes pa, asin may edad na, gabos na kiayon sa SKK, bilang sarong sinudong simbahan, kakayanon tang rumpagon ang gabos na mga kaulangan. Dinaog ni San Pedro Bautista ang kaulangan na dara kan lingwahe, hulit ang tinataram niya, lingwahe kan pagkamot nin Diyos. Nasabutan niya ang makatutubo, huli ta dinangog niya sinda, gamit an sa iyang puso. Kun kaya ginayahan niya ang mga tao, bako sana sa paagi nin pagtukdo, kundi sa pagsabuhay ng God kan Ebanghelyo. Ginadan bilang martir sa krus sa Nagasaki, sa nasyon kan Hapon, kan 1597, mahayo ng God ng iba pang kaipuhan na patutuo sa imbud niya sa Diyos. Sa sayang buhay, asin kagadanan, iyo ang mga hariging giya kan sa tuyang saradit na Kristiyanong komunidad. Kan Febrero 2020, sa pagpintaka si San Pedro Bautista, sararo tang irinukyaw ang panuga, napakusugon ang mga paghiro niyato sa pagbilog nin mga saradit na Kristiyanong komunidad sa satuyang mga parokya.
Puon kaidto, nagkapirang mga parokya ang naninimbagan sa pangapudan. An sa mga nagibo, huli ng God sa mga kapadian, asin sa mga laiko, na sa grasya kan banal na Espiritu, itinauan sa indang mga sadiri sa SKK, dawa ngani na sa tahaw kita nin pandemya. Ang pandemya nagdaranin daili na lauman, asin mga bagong kasakitan. Alagad pinapusog ka ini, an sa tuyang paghulaw. Tinauan ka ini nindoon, an katutuuhan na an sosyedad, na kagamot ng God sa saradit na mga komunidad. Ang Espiritu kan bayanihan na nagpalaad sa mga pagtaraid na harong, pwedeng magtulod sa bilog na nasyon, pasiring sa aksyon. Iniman ang paagi, nagigibuhon ta sa paghaman kan satong visyon. Kaipuhan, pagkasaroroon, kan satong mga parokya ang mga tao, lambang harong, pasiring sa bagong dalan, nin pagiging simbahan. Kung kaya, sinasadul ko ang mga kapadian na panginotan ang paghimo nin SKK Pastoral Plan sa saindang mga parokya. Ang planong pastoral na ini, iyo ang magiging susugan, tanganing ang lambang parokya makumponer nin mga saradit na Kristiyanong komunidad na pano ng God nin buhay. Igwanin mga parokya kung sain ang mga SKK aktibong kaayon sa mga programang pastoral. Hinahagad ko sa mga vikaryo foranyo na pamayuhan ang paghihirasan nin mga eksperyensya asin mga mararahay na paghiro, tanganing urog pang mapakusog ang kakayahan kan mga parokya na magtugdas nin saradit na Kristiyanong komunidad. Manlain-lain ang mga konteksto kan mga parokya, alagad gabos kita kaipuhan na magsabuhay kan misyon, kan simbahan. Nangangapudan ako sa Archdiocesan Ministry Clusters, Worship, Education, Social Services, Temporalities, Youth, Clergy and Laity, na isihon ang mga pagkakataon nin pagkasararo asin pagtinarabangan, tanganing bilog na makaayon ng God kamo sa direksyon na ini. Partikular na hinahagad ko sa Education Ministry Cluster na pakusugon ng God ang mga paghiro na napunan na. Tanganing danay pang maanduyugan ang opisina kan SKK. Ang formation program para sa SKK, kaipuhan na maging gibong pagtinarabangan, dagos-dagos asin nagsisimbag sa mga realidad kan sa tuyang panahon. Ngunya na taon, sinasarhanta ang selebrasyon kan ika-500 na taon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Nagaandaman kita para sa sinodo, para sa sinodalidad. Ang mga muhon na ini, nagsasadul sa tuya na turuhukan ng God kung paanong ang satong mga komunidad pagtubod, minarokyaw kan Ebanghelyo sa paagi nin tataramon asin gibo. Sa paagi kan SKK, makakapaglingkod kita sa Diyos asin sa banwaan, urog na sa mga nagtitios. Siring kan ginibo ni San Pedro Bautista na may pusog na kaimbudan. Sa satuyang pagpintakasi sa iya, asin paagit tanaman, nin pakiulay na kita sa iyang ipamibi, asin tabangan, sa paghinguwata sa pagmukna nin mga SKK, sa tuyang sasabaton asin ibinubugtak, an sa iyang relikyang tulang sa Metropolitanong Katedral. Lugod ini maging sarong pagpapasaksi sa satuyang panuga na durungan na maglakbay tanganing ang lambang SKK siring sa pisug nin mustasa magtalubo sa pagtubod asin kabansayan. Lugod ang namumuton na pag-ataman ni ina, dani na maggiya sa to bilang simbahan na nagtutugdas kan kahadean kan Diyos, digdi sa kinaban. Ang satong namumutan na Arsobispo,
Rolando J. Triatirona, OCD, DD. San Pedro Bautista, ipamibi mo kami. Matindog po. Tubod ako sa Diyos amang makakamtan. Pagkalampang langit asindi Jesu Cristo, aking bugtong niya. Pagrangan ka. Ipinangiyang huli ka ni Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na danasin, Uminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa kan Diyos amang makakamhan. Haleduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaki na habang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, kabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Ang Diyos panunin pagkamot sa satuya, mantang ipinagsisilibrar niya at ang kafiestahan ni San Pedro Bautista. Sa tuyang ipahayag giraray sa kagurangnan, ang sa tuyang pagsarig sa iyang dakulang pagkamot, kasabay kan sa tuyang kapahayagan, iyuman ang pagpamibi niyato kan sa tuyang mga pangangaipo, urog na ang kagabsan. Sa lambang pag-arang ipamibi niyato, mamumuto na Diyos, hinanyuga kami. Mamumuto na Diyos, hinanyuga kami. Si San Pedro Bautista, naging maimbod sa pagbalangibog kan Marhay na Bareta. Lugod ang mga lideres kan simbahan, ang Santo Papa, ang mga obispo, ang arsobispo kan Cáceres, asin ang gabos na mga padi, danay na makapagrukyaw kan Marhay na Bareta, nin may tunay na pagsaksi, mamibi kita. Mamumuto na Diyos, hinanyuga kami. Si San Pedro Bautista nakapaghiras kan tunay na paglingkod sa banwaan. Sa tabang kan sa iyang mga pamibi, lugod magin bukas ang isip kan gabos na mga lideres sa nasyon, asin mga banwaan sa pasabong kan Espiritu Santo. Lugod papagdanayon kan gabos na mga naglilingkod sa gobyerno, ang karahayan kan katawohan, bako an sa inda mga personal na interes, mamibi kita. Mamumuto na Diyos, hinanyuga kami. Ang mga nasa kasakitan, mga dukha asin nagtitios, ang mga nasa bilanggoan asin biktima kan inhustisya,
Tanganing siring ki San Pedro Bautista, maglaom sinda sa pagkaherak, asin pagkamuot nin Diyos, mamibi kita. Mamumuto na Diyos, sinanyuga kami. Para sa maabot na eleksyon, tanganing mapili niya to ang mga maninigong lideres, tanganing padagos kitang maglakaw, sa dalanin tunay na pagkasararo sa paglingkod, nin may paglaom sa pagkamit, kantunay na katuninongan, asin kauswagan sa satuyang nasyon, mamibi kita. Mamumuto na Diyos, sinanyuga kami. Para sa satuya asin sa gabos ng mga familia, siring sa buhay ni San Pedro Bautista, maghade man lugod ang pagkamuot, kapakumbabaanin buot, asin tunay na pagkatakot sa kagurangnan, mamibi kita. Mamumuto na Diyos, sinanyuga kami. Maugayon na Ama, hinanyugaan pamibikan sa imong mga aki, warasan sa samo, ang mga balaog, tanganing sa kaibahan ni San Pedro Bautista, mabuhay kami, susog sa imong kabutan. Ini hinahagad niya mo, uliki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kuwasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos samang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos nin pagkamo at bendisyonian sa mong mga atang, asin pakusugaan sa mong pagtubod, siring sa pagtubod na ipinaglaban ni San Pedro Bautista sa paagi kan pagdusay kan sa iyang buhay. Inihinahagad mi, uliki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu.
Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Huli ta ang dugong pinabulos kan paladan na martir, na si San Pedro Bautista, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagsiselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan ka nagadaan banal, burabo rin gabos sa kabanalan, kaya ni mga ata namimibi kami, pabanalakan ang bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaran niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin itinaosa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Agadan mo, kagurangnan, ipinapamarekan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagud na kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat kami na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando,
asin kan gabos na klero. Siring man ginumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos sa mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos. Ni San Jose, na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, si San Pedro Bautista, Padi asin Martir, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanig ko maging kaheras, kan buhay na din kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan manakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daon yamo ang katuninungan. Tanganing kami natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo hari pagilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog,
susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sa nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrawahan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, iya nagpapara kan makasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas da inakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Iguanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-akunin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan binago mo kami kan misteryo kaning Eukaristiya sa pag-arog mi kan pagkadayupot ki San Pedro Bautista. Asin huli kan sa imong danay na paghalat, makahiras manlugod kami sa imong ipinanuga sa buhay na daing kasagkuran, inihinahagad mo kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po sa pagpamibig kay San Pedro Bautista. Umaugayo na San Pedro Bautista, maisog na soldado ni Kristo, apostol din pagtubod, asin martir. Kami minating kalag sa imong nangungurog na vertud na itinagama sa imonin mahal na Diyos, puon na ika-aki ipa. Minaumaw kami sa imo, hulikan sa imong kamautan na maging banal, na iyubaga ang naging sarigan, na isikwal ang mga kaugmahanin kinaaban, asin akoon ang buhay relihiyoso. Inuumaw may ka, hulikan sa imong pagmakulog sa kapwa, ngayon ang nagdara sa imo sa nabayaan ang sa imong banwaan, tanganing ibalangibog ang katukduan ni Kristo sa mga pagano. Inuumaw may ka, hulikan sa imong liputok na kamauotan na maging dayupot sa Diyos. Na iyubaga ang nagtaunin kusog nin buot, na kuon ang mga kasakitan sa pagtukdo sa mga mayong pagtubod. Inuumaw mi ka, hulita pinili mo na ako ng krus ni Kristo, ibalangibog ang katukdoan ng Diyos, kaysa talikdan ang kagurangnan. Umamurawayo na martir ni Kristo, pinili mi ka bilang patron asin para surog kan sa mong arkidiocese, sa imo ining pinabanal, hulikan sa imong presensya kan ika nabubuhay pa. Maugmang gayong rumdumon ka, kan ika uya padigdi sa samo. Na sa kadakol na mga beses, ika nakisumaro sa paghurup-hurup, kan mga langit no na pagkabuhay, dai mo kami lingawan na mga uya padigdi sa daga. Hali sa kalangitan at amanon mo an sa mong arkidiocese, an tabaye, an lambang saro, kan pagkaherak nin Diyos. Kami nanunuga na ibalangibog ang kamurawayan mo asin arugon an sa imong mga paarog. Tanganing kami man makapaghiras kan mga bendisyonin langit. Amen. San Pedro Bautista, ipamibi mo kami. Matukaw po sa halipot na panahon. Ngunyan, enot na Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na itataon niya to, tabang para sa seminaryo digdi sa satong arkidiocese. Itatao ini sa opisina kan ekonomo sa residensya kan arsobispo. Collections for the week, January 24 to 29, 2022. Cash receipts, daily collections, 9,072 pesos. Sunday collections, 14,781 pesos. Collection boxes, 1,777 pesos. Total collections for the week, 25,630 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Faye Castillo, Ermi Del Mundo, Sara Elarza, M. Dakudao Cycle Center, and 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Benefrancia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Felipe Colvera III. Matindog na po ang gabos para sa huling bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Virgen de Peña Francia! Viva! Viva San Pedro Bautista! Viva!